familia, cocinando con Pablo. Hoy estamos haciendo una gallinita guisada. Estamos sazonando, ya le echamos la sazón, el orégano. Vamos a echarle ahora el ajo en polvo. Vamos a echarle una cebollita para entonarlo. Una cebollita. Y ahora le damos su sazonadita. Enfócame para acá, venga. Mira cómo es el asunto. Mira. Eso es lo que te gusta. Cocinar con amor y con deseo. Estamos preparando esta gallinita para guisarla ahorita y comerla con una bichonita negra. ¡Ey! Arriba del chi.